motorista sira la simu desizaun redús vensimentu husi kompañia. Traballadór no motorista ne'ebé durante ne'e hamoos lixu iha área Comoro nian kontinua halo asaun greve, tanba to'o agora governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili seidauk halo pagamentu ba kompañia, hodi kompañia selu fali ba traballadór sira. Aleinde ne'e, traballadór no motorista sira mós la simu desizaun husi kompañia GSA kona-ba redusaun vensimentu, tanba maske governu redús orsamentu, maibé volume servisu hamoos lixu loroloron nafatin hanesan baibain. Jadi, loroloron nian, hodi nune'e ami mai nafatin ezije ba iha munisípiu hodi ami bele hetan solusaun problema ne'ebé mak ami hasoru durante iha ami-nia rauta lixu nian. Daudaun ami mogok hela loron haat ona ami la tama servisu no mós la rauta lixu, la hatene lixu ne'e atu sai oinsá mós ami labele hatene apakah kompañia boot sira-ne'e bele simu ka ou la simu. Oh, bele foti, deskulpa, bele foti ka ou la foti. I depois, agora fo'er ami bá mai mós, ami haree fo'er barak tebetebes ona. Ne'ebé, karik autoridade munisípiu iha rezolve lalais ami-nia problema ida-ne'e, no situasaun ida-ne'e, hodi nune'e ami bele hetan rezultadu ne'ebé ke di'ak, atu nune'e ami mós bele bá kontinua ami-nia servisu ne'ebé mak ami hala'o hanesan durante baibain. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hateten, iha tempu badak governu sei halo pagamentu ba kompañia tuir progresu servisu ne'ebé iha. Ami prontu, ami ko'alia ho sira, hasoru ko'alia ho sira, ami tenke rezolve tuir sira buat loos ne'ebé iha ne'e, katak kompañia servisu barak, tuir kontratu, selu mós tuir hanesan. Kontratu maka sai hanesan padraun atu tuir. Só tiha ona. Despaxa halo tiha ona. Agora prosesu pagamentu ne'e tenke hein prosesu ne'e hotu. I ha'u husu mós atu kompañia sira halo servisu, labele husik hela servisu. Ya kan? Ita-nia responsabilidade ba ita-nia povu mak ne'e. Pagamentu la'o, se seidauk karik, sei selu, governu la debe ne'e, sei selu. Munisípiu Dili sei selu hotu ne'e. Maibé ita-nia servisu labele husik hela, husi Dili Oeste ne'e nian, Dom Aleixo ne'e nian, ita fo'er loos loron hira la rauta, loron haat, loron lima la rauta. Ida-ne'e preokupante tebes. Ema ha'u fó dezde loron haat ba kotuk, ha'u fó kedas orientasaun ba SMASA, atu koordena ho PMU, ho kompañia Pax, para asume hela responsabilidade fo'er. Daudaun ne'e governu kontrata kompañia tolu hanesan GSA, Labelai no Nelsas, ho kamioneta 50, hodi hamoos lixu iha kapitál Dili. Husi kompañia tolu ne'e, kompañia rua hanesan Labelai no Nelsas, governu halo ona pagamentu, maibé kompañia GSA ho kamioneta hamutuk 22 seidauk. Abraão Amaral, GMN.